everyone, kumrígsu namaskar, appíngém PM Vlog channel sokké odokké bojérungko nolukkolopé video bikona ikama ngosin ajjouko molanggamapé pídung odokké. Silo okolok gídung émyémílo mane barika season adungko Langi tokolo gídung. Langiyém bomdak ita odokké sé ngo mane Dumarém bomdoma hotel notun Langi odokké Langi dono mane roko roko mane siro ong aipé panna ngolukké line tong ong aipé sui somlo dungai. Odokké tonggapla leka panna ji dekhai. Ngo ayané sin dungbél kobo supak Langi dém to sobi dung. Odokké bel moin bidung kato. Odokké yampo édé kongo panyén tongkan biyéku. Video skip mandul katila dulang. Silo tolík tabong yampo bangun kapayeku némpilané. Langi toné ko kato. Guys, katol ko aipé ngom atona mane min kapin liglok Langi doko montang kato kolmo arang arang lo. Ado danger ko yampo kala ke danger kali. Aipé ongom sé tanit para asana Namsing utaku dekho. Finally, Langi kídím tolík tangbo gíyéku, ukum porokké yampo rodo tongkan mi kuding opan kan. Odokké malík takbong sapori jaring kampai jarabong, tolík takbong Langi dém panning kampai pannabong, odokké dokon kalang kampai kalang, kintu Langi ém dopíyo mapé dé guys. Langi dém bak dopíyo mapé mane onam karjagom. Dopsor entu lutum ru ama dopsor ru ebaru. Odokké rémi Langi dém geriyo kama métang na mane. Impake donam lagang tola létang nai kapai. Nurut kapa gíbo mulo kanam kanam dai dagai Langi dém sin dopsor bomi. Guys, mélo Langi dém tota kai si rokom kangko bos bak Langi kangkol gídung bose. Dhansiri dolong sok sonkol gíyé kato. De Langi toné ko de. Birago kangkal bos. Aro guys, silo ako panam kona kato bole mo panna ami video ko. Bolo asis kumbila. Asangila supak gídungko kato. Dumu anga sari kanu bila. O panna sin tongkan bila tong lomna gídungku dekko, epalokké panno ebar kajjako panka. O panka. Ngosin ajja pato sem nuna se baru Langi ongo bomtakku. 1 kg ako ba. Ato motor hari kanu. Témpé pandang malo panyara kai dekko. Apa sir kom nang mane. Gali na areng karmi. Guys, Dhansiri dolong so gíyéku kato odokké. Mo tani sé kami huno mingno mak sumar ampila. Odokké silokké video sé sokolo ada ebong. Bye bye, tata.